Bismillahirrahmanirrahim. Niku fa idza nukira fin nakur nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza nukira fin naquri fadzalika yawma idzi yaumun asir 'alal kafirina ghairu yasir. Dzarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina syuhuda wa mahattu lahu tamhida summa yatma'u an asid kalla innahu kana li ayatina anida. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza nukira mongko nalikane den sebul apa finnakuri ing dalem sangkakala utawi ing dalem trompet. Anu fi khotik sewis den tiyub den sebul apa fisuri apa sangkakala utawi trompet. Wa utawi ikilah keadaan niku nakrun nakur utawi nukira fin nakur niku iku al-qarnu wa al-qarnu ngene iku maksude sebentuk napa asli manane koron niku sungu niku disangkakala niku trompet annaf khotasaniyah ing dalem penyebulan sing kaping pindho ngene iku pun penyebulan kangge baas kangge tangisan. Fadzalika mongkote mengkono waktu negeri waktu negeri tegese waktu katiyupe trompet. Yauma idzin ing dalem dinane mengkono nukira fin nakur. Badalun mimma qablahu. Utawi iki iku dawuh iku dadi badal mimma sing perkara qablahu kang sedurunge ikilah dawuh. Al mubtada'u. Rupane dawuh fadzalika niku mubtada wa bunya lan den mabna apa iki la yauma idzin li idhofatihi liwaya ghairi mutamakin krana diidhofanane lafat dalik utawi napa ila ghairi mutamakin maring sing ghairi mutamakin wa khabaru mubtada ite khabare mubtada iku yaumun asir iku dawuh yaumun asir iku yaumun iku dina asirun kang angel banget. Wal amilu te sing ngamalno fi idza ing dalem idza iku ma perkara dalat kang nunjukno ali ngatasé ma pal jumlah tu jumlah. Kula baleni malih niki masalah nahwu. Yauma idzin. Jadi fadzalika nu rujuke teng waktu nakri. Waktu nakri ini nggih yauma idzin di sini dadi badal maqbul mubtada. Wa bunyalan den mabna apa yauma. Li idhofatihi lahu mutamakin. Alal kafirina istadda tekse banget apa al amru apa urusan. Alal kafirina ing atase pira-pira wong sing kafir. Maksude banget sepundi wiru yasirun iku dina sing ora gampang, tidak mudah. Fihi ku tetep ing dalam dawuh alal kafirin. Maksude napa menyebut kata kafirin. Dilalatun te nunjukno utai dalalatun saged diwaca dilalatun tidalalatun ala annahu ing atase sak temene iki la yaum iku yasirun iku dina sing gampang alal mukmin ing atase wong sing mukmin kabeh fi usrihi tegese ing dalam angele yaum. Terus zarni waman khalaqtu wahida niku pun mulai masalah asbabun nuzul sing kaitane dunya mulai napa zarni wa man khalaqtu napa wahida. Kula terangno sithik niki dados kula terangno tigang tahapan gitu. Dadi ya ayyuhal mutatsir niku khitab pada Rasulullah ya. Terus fa idza nukira fin nakur niku mbakas al yaumul akhir. Okay. Terus yang ketiga mulai dzarni waman khalaqtu wahidan niku balik teng keterangan kayak apa Rasulullah menghadapi lawan. Dzarni waman khalaqtu wahidan itu kayak apa kados sepundi Rasulullah ngadepi napa lawan. Niku tiang-tiang sing dalam semua hidupnya itu pun digunakan ya untuk melawan Islam utawi melawan Kanjeng Nabi. Pun ini kula terangno sing kula waca wau. Fa idza nuqira fin naquri fadzalika yauma idzi yaumun asir. 'Alal kafirina ghairu yasir.
Terus menurut versi-versi sing kita dengar dari guru-guru, dari para kiai, rata-rata niku ndamel periode kiamat ya, periode kiamat kubra ngene, kiamat-kiamat setelah kehancuran langit bumi. Niku wonten periode pertama. Niku trompetan pertama itu melahirkan guncangan terus dados kiamat kubra. Terus kedua niku bahas. Gini ku sebagian kiai, sebagian ulama nafsiron yaumatar jufur rodifah, rojifah tasawuhan napa rodifah. Kulu bu yauma idzin napa wajifah niku sami sedanten. Rata-rata ulama darani malaikat sing nyekel trompet utawi sing calon nyebul trompet malaikat Israfil. Karena kiamat itu sudah dekat, niku sampai ada yang mengatakan bahwa trompet malaikat Israfil niku sudah di mulut, dadi wis di mulut. Karek napa? Nyebul. Dan semua ayat Quran menunjukkan memang kalau kiamat sudah dekat. Semua redaksi Quran niku semua menjelaskan bahwa kiamat itu sangat dekat. Nah, jenengan tangklet dari diinformasikan dekat. Nggih. Ibn Zaman gak salah paham ya. Dari diinformasikan dekat itu mulai zaman Rasulullah sampai sekarang maupun 1428 Hijriah. Hampir 16 abad. Niku mawon ngangge tahun Hijriah. Tapi lalu dalam masa ribuan lebih kok belum juga datang. Dan ini pentingnya satu metode ilmiah. Rata-rata mufassir itu menafsirkan bahwa sesuatu yang pasti terjadi itu dekat. Apapun jumlah waktu, kepanjangnya waktu, kalau pasti terjadi itu pasti dekat. Makanya dalam kitab-kitab kalau diterangkan ala inna sa'ata qarib bahwa kiamat itu dekat, mesti rata-rata mufassir mengatakan fa inna kulla atin qaribun, karena setiap yang akan datang pasti dihukumi dekat. Kayak kita ini dengan kematian. Kematian kita mungkin ada yang sampai umur 70 tahun, 60 tahun. Tapi karena kita ini pasti mati, itu seakan-akan asal eling mau nggih grogi tenan. Eling tok niku napa? Grogi. Karena kita yakin itu pasti napa? Terjadi gitu. Itu satu metode untuk menerangkan bahwa dekat itu karena mesti terjadi. Metode kedua niku berbanding dengan umur dunia. Umur dunia wingi kula maca teng Kompas, versi Kompas itu sekitar 3 miliar berapa dari bumi diciptakan sampai sekarang. Kalau versi ilmuwan itu sekitar 3 miliar berapa. Nggih to nggih wong dinosaurus mawon sekian ratus juta. Artinya kalau betul dengan hitung-hitungan itu misalnya kiamat itu 1 miliar lagi ya dekat karena berbanding dengan masa lalu yang pun lebih 3 miliar gitu ya. Nah, kalau setuju metode ketiga nih. Metode ketiga karena Allah itu abadi dan Allah itu azali. Itu melihat waktu itu ya kalamhil basari huwa aqrab. Itu udah ada artinya semua. Dan teori ini cara kula paling dekat secara ilmiah, apalagi sekarang secara sains, secara ilmiah. Misalnya ngeten. Cara semut kon mecah ndok iku pikirane kok bisa mecah ndok iku nak bar grogoti 2 wulan lagi iso napa? Pecah. Nak sing mbok kongkon semut. Tapi kanggo sampean tak gites langsung napa? Pecah, ambiar. Artinya manusia itu gak lepas dari ruangan. Artinya satu analisis yang dibatasi oleh keterbatasan manusia. Wong bumi kok ngene kok hancur ngenteni global warming, ngenteni pemanasan global, ngenteni macam-macam, nak cairan Afrika meleleh, nak sistem bumi tata surya sudah hancur, sistem galaksi sudah. Iku acara manusa. Jadi dengan segala ilmiahnya manusa bayangno kiamat tentu nunggu global warming, nunggu tata surya sing rusak galaksi. Ya padha cara semut kon mecah ndok. Iku kira-kira pikirane tak mulai ke pojok endi sing paling lemah, endi sing. Cara sampean mbok kites mulai kon diwe ya pecah. Ya padha. Kowe ngrubahno gedung sing nganggo beton, nganggo cor, nak manual ya tak palu kon ndi supaya rubah. Tapi nganggo bom atom cek mbok dakok endi wae ngene apa? Hancur ya.
Artinya ketika yang ngendikan itu dekat atau mudah itu Allah, memang nggak ada masalah. Allah mau bilang kiamat itu dekat atau mudah ya memang inna dzalika 'ala Allahi yasir. Makanya Allah itu sering berkali-kali kalau cerita kiamat, cerita hal mukhal mesti ditutup inna dzalika 'ala Allahi yasir. Wa kana dzalika 'ala Allahi yasir. Itu mudah bagi Allah, itu mudah bagi Allah. Ya karena bagi Allah ya tidak mudah, bagi selain Allah tentu tidak mudah. Lah anak ngono kan pun klub kan ya memang enggak masalah kan. Allah cerita parek cek gampang urus-urusane pangeran, kita ora usah melok meh. Pangeran nak metu mokonge nek ngendikan la yusalu amma yafalu wa hum yusalu. Bentone manusa wae sering analisis pangeran mbek teorine manusa. Ya mesti ora sambung wong Allah iku azali dianalisis mbek sesuatu sing hadis sing sekarang, sing profan, sing rusak. Makanya para pencari Tuhan yang murni dengan rasional tentu tidak akan ketemu karena dia akan mengkiaskan barang-barang hadis untuk meneliti barang-barang azali. Gini wow, contoh paling gampang nih wow, bahwa manusia itu cara berpikir itu pun mesti dibatasi dengan ruang dan waktu. Padahal pangeran, bukan butuh ruang, bukan butuh apa waktu. Ini aku mau apa? Ya contoh termudah itu lah. Contoh termudah, jika kita nganggep kiamat, itu tentu dengan teori rasional kita akan bicara tentang bumi tua sekian tahun lagi. Sistem galaksi itu per tahun bergeser sekian. Kayak laut itu ngalami rob itu setiap tahun itu sekian senti. Kalau sekian senti kali sekian ratus tahun, berarti begini. Pemanasan global ya gitu, kalau kena emisi karbon sekian tahun sekian, berarti sekian ratus tahun kemudian sudah begini kan bisa dihitung secara sains. Tapi itu kan hitung-hitungannya manusia gitu. Tapi kan beberapa kali sejarah membuktikan itu keliru. Kelirunya ya karena kemungkinannya itu dua. Satu, bahwa itu tidak diciptakan efek yang melawan. Nomor dua, bahwa kejadiannya itu tidak mesti seperti itu. Ya contoh ya. Ketika dulu wong nak nandur gabah nganti 8 wulan, nganti 6 wulan, terakhir 6 wulan. Itu orang mikir dihitung, dulu sering krisis pangan dihitung, nak wong jumlahnya tambah terus. Nah, terus gabah panennya 6 wulan iso kelaparan. Lalu ana penemuan ilmiah sing iso 3 wulan. Sehingga zaman manusia sithik sering telat beras, sampai wong mangan jagung bekatut. Saiki wong pirang-pirang ra tau telat napa? Beras. Padahal pakar-pakar pangan sempat grogi, jangan-jangan karena jumlah wong akeh telat napa? Beras. Masalah tempat nggih ngoten. Wong tumbale akeh tanah ra tambah, sampeyan do manggon ndi. Tapi manusia lewat modernnya itu iso nggawe omah tingkat, omah susun. Wong modern ana sing jual jalan manggon memares pemanggon. Artinya manusia dengan segala kekhawatiran terhadap fenomena alam yang mesti terjadi, juga banyak manusia yang mengantisipasi itu lewat penemuan ilmiah juga. Itu ya rawan klop gitu, rawan apa? Klop. Artinya semua teorinya manusia itu mau berbicara tentang sebab akibat dan itu bisa diantisipasi terus gitu. Bisa diantisipasi terus. Ya, mengenai istilah Quran nak ngenyak manusia niku. Walakin aksarahum la ya'lamun ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya. Paling banter manusia itu mau ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya. Yang diketahui itu hanya kulitnya saja, lahirnya saja. Digampangannya dokter meriksa, saiki lara pemah mergo mangane ra tertib. Ya kan secara profesional dia pakai standar objektif kalau makannya tidak tertib itu lahir mah. Sekarang ini namanya mah. Tapi bagi keluarga itu mungkin tertib piye? Tertib butuh ekonomi tertib, penghasilan tertib kan. Tentu itu enggak dianggap masalah mah, masalah ekonomi. Orang dianggap masalah mah, tapi dianggap masalah apa? Ekonomi. Lah nanti bagi yang lain sing ahli saraf, ahli apa itu tidak murni dianggap masalah mah atau masalah telat makan, lebih ke psikologis. Bahwa saraf itu punya ketahanan sekian. Kalau secara psikologi tertekan, maka tingkat ketahanan pada penyakit hanya sekian. Jadi awal-awalnya karena pikiran saking sering kacau nih. Karena sering telat lah, nak kondisi sarafnya itu, kondisi psikologinya itu stabil,
itu tingkat imunitas, tingkat kekebalan terhadap penyakit juga sekian. Artinya tidak pati riskan, nggak pati rawan kena apa? Penyakit. Itu kan sudah 3 versi. Ya sama nanti kejadiannya kiamat ya begitu. Macam-macam. Nah, tapi yang jelas kata para ulama-ulama itu, terutama ulama-ulama sing ahli hakikat, kiamat itu apapun gambarannya yang digambarkan ulama itu hanya gambaran-gambaran betapa sesuatu yang kita hinggapi sekarang, kita singgahi sekarang itu fanin, akan rusak. Kullu man 'alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, bahwa semuanya itu akan rusak musnah. Karena apa? Bagi yang nglakoni, sing nglakoni untuk hancur walang-walang ora usah ngenteni kiamat kubra. Kowe nek semua atek ning jero kuburan balungmu wis walang-walang, wis dadi pestane cacing dan sebagainya. Makanya ulama-ulama ngendikan kowe ora usah bakas kiamat. Kiamat ku jek enak. Nah nggih to bunga-bunga wong akeh kancane napa? Akeh. Kiamatem dhewe rak mati dhewean. Padha. Malah luwih ngeri kiamat pribadi. Nggih sami to nggih. Wong kena longsore tanah. Nak cara sing dahsyat iku kaya nak bumi rubuh utawa bumi hancur sawangane dahsyat. Tapi bagi sing lakoni sampe mawon. Sampeyan jajal lah wis tak pendem dhewean. Bae biasa-biasa ae cara sampean tetep bagi sing dipendem tetep ora biasa to. Tetep peristiwa besar. Sampean dipendem tiang. Cara sing mendem ya biasa ae, pancen wong duwe nyawa dipendem ya mati, tapi kanggo sing dipendem ya kejet-kejet tenan ya lara tenan. Artinya untuk menjadi kiamat itu udah harus nunggu kiamat kubro. Semua yang dialami oleh manusia, tragedi-tragedi itu tentu akan menjadi peristiwa besar, maha besar. Balik kok kelaparan sing mlebu ning TV ngenteni busung luapar wong Irian Jaya, wong Afrika, wong macam-macam. Tapi kangge individu yang hari itu sedang lapar ya ngeri tenan diberitakno lah ya ngeri. Wong karena dia benar-benar ngalami apa? Kelaparan. Makanya ketika ulama-ulama ilmu hakikat itu lau asyraqa laka nurul yakin la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tahila ilaiha. Andaikan kamu imannya benar, itu tentu melihat akhirat itu sekarang, tidak usah nunggu nanti. Lau asyraqa laka nurul yakin la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tahila ilaiha. Andaikan kamu sudah sampai ainul yakin, hakul yakin, kamu melihat akhirat itu sekarang. Tidak usah nanti-nanti nunggu mati atau nunggu ono ba'ats, nunggu swarga napa neraka. Kenapa? Ya itu tadi. Bagi orang yang khosyahnya tinggi, orang-orang yang pada kelas idza dzikra wa wajilat, akhirat itu sekarang. Sampai nanti ya akhirat, besok ya akhirat lagi, hari ketiga ya akhirat lagi. Sampai kita mati ya akhirat lagi, sekarang pun akhirat lagi. Maksudnya gimana? Bahwa paling kita takuti saat mati adalah masuk surga sebagai simbol ridha Allah dan masuk neraka sebagai simbol suhtuwah. Dan bagi orang yang sangat takwa, itu takut ya dimulai dari sekarang. Setiap detik kita takut jangan-jangan kita tidak dalam ridha Allah. Setiap detik kita takut jangan-jangan kita sedang dalam suhtuwah. Nah, ketakutan-ketakutan ini tentu menjadi kita sudah benar-benar kayak di akhirat. Artinya untuk trauma tentang neraka, untuk menikmati surga itu ya dimulai benar-benar sekarang. Artinya ning swarga sing tak goleki ya ridane Allah. Ning neraka sing tak wedeni ya suhtuwah. Sekarang juga kita juga begitu. Sekarang juga kita sing paling wedi ya mbek suhtuwah. Sing paling seneng ya mbek ridha Allah. Nah, akhirat ngenteni mati ya akhirat yang bentuk. Ya akhirate kowe iku. Wedi pangeran ngenteni mati. Nggo ning kuburan dhewean. Nggo ditangisi mudin ki saiki dhewean ning kuburan. Ora ana dulur, ora ana sanak. Lah apa zaman ning donya akeh wong terus bahagia. Ana dulur malah tukaran. Ana bojo malah ge. Saiki kowe lara ning kuburan dhewean ra ana anak. Mana ana anak geger malah mbek anak. Ya mudin ya ilmiah. Apa mudin tipe menange dhewe ndek nglakoni rutin. Kan apa nak dhewean terus lara kan mboten mesti to. Ada kok anak bojo zaman ning donya malah kadang anak bojo masalah tenan.
Itu artinya apa? Itu tadi. Kiamat itu ada, ba'ats itu ada. Kita nanti mati, nanti kita dihisab. Tapi seorang mukmin sejati tentu tidak akan menunggu hisab itu datang nanti. Mulai sekarang itu takut hisab. Makanya sampai Rasulullah ngendikan hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowe iku ngitung awakmu yo saiki, ngrasa awakmu mbok evaluasi terus, mbok hisab terus. Ya Allah, hari ini saya melakukan amal baik berapa, amal jelek saya berapa. Qabla an tuhasabu, sebelum benar-benar hisab itu nanti nyata. Audit dari Tuhan nanti belum. Makanya Rasulullah itu nganggap kiamat itu biasa mawon, sesuatu yang kecil yang biasa. Mati oleh Rasulullah dianggap biasa. Karena bagi orang yang takwa, tentu dalam hidup itu sendiri yang diperjuangkan. Gimana setiap detik, setiap hari ada evaluasi. Saya ini sedang dalam ridha Allah atau dalam suhtullah. Nah, orang yang sudah begini ini yang masuk innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat. Nah, aku ya ora wajilatem bayangno. Waduh, ketemu Allah ning kiamat amalku elek tok sok ben piye. Lah apa saiki ra ketemu pangeran jen giyen to. Ketemu pangeran ngenteni kiamat. Lha iku jenenge kalah innahum ar-rabbihim yawma idzil lamajubun. Jen bekicap uripe bek napa? Jogeman utek ngene utek elek. Jogeman urip. Duh koyo apa menang ning akhirat gak sewangu, kok ketemu pangeran. Wedi ngono ora usah ngenteni sok ben. Ya saiki detik ini juga. Paham ya? Nah, sampean taklek. Niku rak makom sing dhuwur. Ora makom dhuwur-dhuwuran, jan aturane kudu ngono. Iki aturan, ora senenge kok makom-makoman. Nah, NU nek kon nggih makom. Lho pancen begitu. Standar seorang mukmin, innamal mukminun standare idza dzikirallah wajilat qulubuhum. Ora ana innamal mukminuna sing papan atas terus papan menengah napa? Papan bawah. Nek sing terkenal wali jare makome dhuwur, nek wong awam makome ndek. Wis suwe nek wali dhuwur wong awam ndek, tapi iku kewajiban. Ini masalah prinsip ya. Kita ini tertipu oleh faham bahwa kita nanti takut Allah itu nunggu kiamat. Jadi sehingga yang kita khawatirkan sebenarnya nak mati sanggup apa ini itu tidak usah khawatir. Nak aku wedi tenan mbek pengiran mulai sekarang, mulai detik ini juga. Nah, ini bener Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak gawe ukuran ibadah itu ekstrim. Ini kok antak budawah ka annaka taruh. Berarti wong NU dosa kabeh. Kanjeng Nabi gawe ukuran antak budawah ka annaka taruh. Sekarang juga kalau kamu ibadah ning Allah seakan-akan kamu melihat Allah ka annaka apa? Setiap saat ketika kita ibadah iku ubudillah ka annaka apa? Taruh. Kamu harus yakin seakan-akan melihat Allah. Berarti kita ndredeg mulai saiki ora usah ngenteni kiamat, ora usah ngenteni momene mungkar nakir. Wedi nggih Jawa nyerang mungkar nakir. Kuburan wis dhewean wakal mungkar nakir dari siunge wis sakmu ini. Guwadane sakmu ini. Malaikat mungkar nakir malaikat paling ra mutu, ora paling ora penting. Malaikat paling sering dinyak mudun ya malaikat mungkar nakir. Ah mudune wani ngenyek, teng talqin-talqin nek mesti ngoten. Idza ja'aka malakani falais ijaka walayur hibaka. Wis terus akhire fa innahu abdun min abdillah wa khalqun min khalqillah kaya kowe. Mudun ku ya nakalan, bar cerita jare malaikat mungkar nakir udah sat. Pokoke serba ngeri, serba dah. Tapi ki aja ndredeg, aja gemeter. Iku ya fa innahu khalqun khalqillah. Iku ya makhluk kaya kowe. Jare gagahe beda jebule dinyak fa innahu khalqun min khalqillah. Nek wis darani makhluk mulai awal ya kandhani ora usah piye-piye. Kita ini kan paradok. Di satu sisi diceritani mungkar nakir sungai sakmene-mene, gadane sakmene ben wong wedi. Jebule engko diarani kowe aja wedi. Mergo iku ya khalqun sing wis dimaksud ku piye? Itu kan maksudnya piye to Mbah? Nah cara kula mungkar nakir biasa mawon mungkar nakir malaikat ridwan malaikat cara kula biasa mawon. Wong kula misale bayangno mati kok malaikat mungkar nakir biasa mawon kula niku ya man anta niku. Mane yo piye? Mane Jawa kesuwe mari kadang mondok ora ngalim boyong terus fatwa mari perkara. Mondok mau ngopi mulai tetep fatwa kan dijelok iki. Akhire fatwane ora karu-karuan. Wadang ngomong A, ngomong B, ngomong C gak tau
Dan ruwet kabeh. Rumus ilmiah iki Jawa ruwet. Untung jak nek kiai kaya kula ngono. Sing iso nglurusno. Ya itu tadi, kalau jenengan ngelihat akhirat, kita ini kan terbiasa dengan terminologi kiai kuno gitu. Wow, bayangno kiamat itu dahsyat, bayangno ba'at gitu dahsyat, hisab dahsyat. Ya memang dahsyat, namanya kiamat bumi gonjang-ganjing ya dahsyat. Tapi sebetulnya kedahsyatan sejati itu dimulai dari sekarang juga, saat ini juga, yaitu kedahsyatan zikrullah, idza zikrullah wajilan qulubuhum. Begitu terus sampai Allah nyifati Quran nggih ngoten. Allahu nazzala ahsanal hadis kitabam mutasyabihan matsaniyah taqsa'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbah. Allah itu menurunkan satu kitab ini ku Quran sing wong-wong wedi ning pangeran mesti taqsa'ir. Atine begidhe. Ndredeg. Kula niku hafal Quran niku mboten nate kuat maca Quran khatam. Mulai riyen jan kula paham. Kula mulai kelas lurus sanawi wis, Pak. Itu memang enggak kuat. Itu ada ulama ceritanya Imam Ghazali. Itu ada ulama besar dulu itu banyak. Saurip-uripe ora tau khatam Quran. Malah sing ora tau maca Quran blas pirang-pirang. Gager buka itu terus ndredeg. Lah ra kowe ra maca mergo males. Mergo SPKI itu uteke kapital ya. Uteke kapitalis. Pamane bar mergawe rugi aduh wis malah. Qur'ane wis dienggo jimat. Quran ning Jawa iku wis ora kaya fungsi Quran sing taksair lho. Qur'ane iku wis disekat-sekat. Yasin nggo wong mati. Oh. Waqiah nggo urusan rezeki. Ku sing marahi sapa dhisik. Padahal ndelok artine waqiah idza waqa'atil waqiah laisa liwaqatiha tiba khafidu. Masalah kiamat idza rujjatil ardu rajja wa busatil jibalu basa. Oh kan ora ono apa hubungane mbek dhuwit. Lagi kadang terkenal. Yasin nggih ngoten. Yasin itu termasuk ayat Quran sing di situ awal Nabi digandakwah Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal bahwa kamu Muhammad itu utusan ala siratim mustaqim. Jadi gamane Yasin itu nuansanya itu misi bekali Nabi untuk dakwah. Tapi ora janjian sak Jawa wis sepakat Yasin nggo wong mati. Waqiah nggo urusan rezeki. Takoki hadise ora ngarah. Mbok sing tau mondok Mekah takoki ra roh. Bila perlu malah ngritik. Iku dhaif mbah maudhu mbah. Ya pancen ana hubungan. Ya itu tadi ya. Kita diam-diam itu ya duwe versi dhewe. Cuma ya ora nganti kok iki ada lah, memang masih ringan. Diam-diam kene iki aliran kepercayaan kan. Orang nganti kok iki ada Islamia tapi versi kita ini sebenarnya sering-sering gawe versi piam. Ini ora janjian kembar. Ya kok sendakepe wong NU mesti miring ya, nyekeli. Nyekeli gawe bekase Nabi Adam sing jare ilang perkara dienggo Hawa. Ngono iku ora janjian lho. Lah sama hubungane nek diwujubno ning sendakep. Sampeyan delok teng kitab-kitab fikih sing ageng iki mboten sendakep iki standar mawon. Wadian napa qabidon ya daul yusra biadihil yumna terus tahta sodri kadza wae ora ana kriteria kaya versi ke Jawa wis miringe dhewe-dhewe ana sing ya itu tadi kita diam-diam itu punya fantasi ya. Agama itu punya fantasi. Lan kula bolak-balik matur kula berkali-kali kalau seminar di Jogja itu kelemahan agama itu satu. Agama itu punya fantasi. Dan fantasi ini yang melahirkan faham. Misalnya Allah Rasulullah cerita tentang jihad, damu syuhada. Betapa indahnya damu syuhada. Kayak begini. Terus orang berfantasi bahwa untuk cepat masuk surga dan sebagai damu syuhada harus berjuang yang berbau-bau darah. Sehingga banyak dalam Islam di Pakistan, di Irak sampai ke Indonesia piyambak banyak Islam yang cara berjuang itu melibatkan darah karena dia mulai awal lebih mencintai cerita-cerita tentang damus syuhad sehingga dia membayangkan Islam yang keras, Islam yang disiplin, yang perang sehingga dia cepat mati syahid terus mlebu swarga lewat damis. Memang itu benar, artinya bahwa damus syuhada terhormat itu benar. Tapi apa betul metodenya, kefiahnya terus kayak itu? Itu ya fantasinya sendiri. Sama seperti kita wong NU.
Wong sing maca kalimat thayyibah dakhalal jannah, mangko la ilaha illallah dakhalal jannah. Wah, akhire penting kalimat thayyibah. Ning omah yo gedhek-gedhek la ilaha illallah, engko tahlil yo gedhek-gedhek la ilaha illallah. Kita tidak sadar bahwa untuk mempertahankan la ilaha illallah secara syariat itu butuh kompetisi-kompetisi syariat. Misalnya untuk syiaruddin kita butuh masjid yang bermenara. Karena mulai Rasulullah sampai sekarang semua ulama fatwa menara masjid termasuk penting karena untuk syiar. Untuk mempertahankan kalimat thayyibah kita butuh generasi. Generasi butuh pendidikan. Pendidikan butuh sarana prasarana kayak gedung, kayak guru, kayak. Artinya andekan kita merunut secara secara konkret, itu tentu kita tidak akan mau gedek-gedek la ilaha illallah gitu. Kita sediakan betul sarana untuk mengawal la ilaha illallah ini aman. Amannya la ilaha illallah kayak apa? Selain kita sendiri melakukan, bahwa itu kita tanamkan secara akidah sampai ke zuriyah-zuriyah kita lewat proses pendidikan, proses pengajaran. Artinya andekan kita mau objektif, niku mboten ngarah kita hanya fanatik sementing wiridan Allah ping 100, ping 1000, ping 10. Kita tidak akan menyebut jumlah. Karena dibalik itu semua yang penting adalah mengawal la ilaha illallah minna dari kita sampai ila dzurriyyatina. Sama seperti nabi-nabi dulu ketika mau wafat, mata buduna mim ba'di. Cung, aku pe mati. Tak takono mok sitok, mata buduna mim ba'di. Terus kalau nak budu ilaha ka ilaha abaika. Mohon apa kula jamin bahwa kita ini pasti menyembah Tuhan yang Bapak sembah. Lagi ayam nabi-nabi dicek terus mati ayam. Artinya untuk mengawal la ilaha illallah tidak mudah. Kita butuh zuriyah, butuh generasi penopang. Zaman Rasulullah juga butuh sahabat. Sekedar ngamankan la ilaha illallah. Tapi kita atas nama tradisional la ilaha illallah kita warisi secara jimat. Nak maca 100 lagi tolak bala. Nak 200 plus jembari rezeki. Modele ku ana paket plus kayak marketing. Modele kan ijazah terus agama kaya iklan, kaya marketing. Nah kok tambahane sing ketara sesat. Apa meneh nak liwat sanadku. Iku mursid ketara di kepentingan. Apa meneh nak sanate via dekne luwih mandi. Sanate sanad mutasil, sanad tabarrah. Wah, suwe. Tapi sebetulnya tidak sesederhana. Akhirnya orang fantasi sendiri. Sementing wiridan la ilaha illallah sebanyak-banyaknya secara jumlah. Ya begitu terus. Nah, agama itu selalu melahirkan fantasi-fantasi itu. Sama seperti orang yang misalnya maca hadis, ad-dunya mataun wa khairu mataiha al-mar'atu sholihah. Terus wantri kiai rebutan golek wanita sholihah. Berhubung bojone ngamen ngecewakno rawabine, urung pati sholihah, pegat rabine lah. Roba rabi pegatan terus mergo dalih sedang berburu almaratis salihah. Ya malah sesat meneh. Utawa santri rabi-rabi mergo amen golek marati salihah pacare ra tau salih. Gelem mbok pacare bukti ra salihah kan. Wong gelem aja. Lah santri ku ya bento. Dekne iku pacar santri, perkarane golek salihah tapi gelem pacaran terus iki wis ra pati salihah to. Mergo nek salihah tentu menolak pacaran. Lah modedane kan nek menonton itu kan go versine dhewe. Ya maratu sholihan nggih butuh rajul saleh. Kowe saleh sih. Maratu sholihan ra saleh ora penting. Ya itu tadi. Setiap pesan agama itu akan direspon secara fantasi. Harusnya tidak begitu. Khitab agama itu direspon secara hakikat. Artinya secara keseriusan hati. Udkhulu fisil min apa? Kafa. Kita ini tidak selalu merespon agama ini dengan fantasi. Misalnya Rasulullah ngendikan wajah itu bi'amalikum. Wah jihad tuh gak iso tanpa duit. Terus di fantasi dhewe. Ana sing fantasi ini penting kerja sik, mulang semben. Wah bareng kerja tenan ya kedonyan tenan. Orang balik mulang alumni pondok ora balik mulang balike kedo. Asline perkara fantasi agama sajane awale ora iso berjuang tanpa duit. So akhire kerja tenan. Sing enak sing kiai kedua iku model agen. Berjuang ora iso tanpa duit. Duit ora iso tanpa proposal. Oh, terus akhirnya nganggo jalur proposal. Ana ketiga kiai berjuang kudu nganggo duit sing duwe wong sugih. Akhirnya ngatok mbek wong su. Lah versi ketiganya kan sebetulnya sudah khoyali, sudah fantasi-fantasi yang diciptakan pemeluk agama. Tapi itu sebetulnya tidak pernah bagian dari agama, itu fantasinya sendiri. Allah tetap menghentikan standar wajah itu ya bi amalikum. Bahwa berjuang itu pasti melibatkan harta kita.
dan diri kita. Titik. Lah, cuma suratul masalah, maksudnya harta kita itu apa? Itu terserah masing-masing.